tua Olo falene wa matomana tu I lo amalele Ya imato Fala tu loto amalelima Tawaya tu ileta maileana Malefa maoni Suma tota the best lane the fatua tua Olo falene wa matomana tua I lo amalele Ya imato Ufale atu loso amalevina Tuwaya tu ileta maileana Malefa maoni Desce ma fia Desce ma fia Ioli Mas forse malawi ain't all wanganga I feel my say if I win a meuma ole amato fai No vina When I say wo fia ina beseia I feel my lily let's run as far my eyes are so Desce ma via Desce ma via Ioli Le amo Tanto Desce ma via Desce ma via Ioli Le amo Ioli Le amo Tanto Hallelujah. Wotato o mai le fale o Yehova amene ma le loto fia ma le loto fa'afetai fa mai oli o te toe fai atu oli e le au noa. Hallelujah. This next song e fa manuia I le tue lo loto le nei tai au. Hallelujah. Mai so patimo Yesu. Hallelujah. Yo. Jesus is the sweetest name I know. He's always just the same. Oh, bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus is the sweetest name I know. Oh, he's always just the same. Oh, bless his holy name. And that is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus, blessed Jesus, I love thy name.
is no other name I know. There is a precious name I love to hear. Oh, I love to sing His praise. He brightens up my days. That is the reason why I love Him so. Oh, because Jesus is the sweetest name I know. Jesus, blessed Jesus, I love Thy name. I love Thy name. Jesus, blessed Jesus, there is no other name I know. Jesus, blessed Jesus, I love Thy name. I love Thy name. Jesus, blessed Jesus, there is no other name I know. There is no other name I know. There is no other name I know. Ele ai se si suafa e peio le suafa o Yesu, amene. Hallelujah, hallelujah. Salamu e fa se fulu malelua na yele le fata o na yele tala na tavita e peio na nau le aila ile vai o e fa pe na nau lo loto ya te oe e mafai ona taita ile tangata le aila ile vai ile me ya ile vai ba ale fe ya inu le aila ale nau le aila. We can lead a deer to the river, we can lead them to the waters, but if they're not thirsty, they won't drink. How is my heart? Ofia inu lo uloto iletua. Ofia o nga lala lo uanganga iletua. Am I thirsty this morning? It's not because we didn't drink last Sunday or we didn't do a prayer last night. Ele fa apea ona ele o yaise loto say like a lifestyle of prayer, but ole now for angale like there is more that God is there's more for me. There is so much more that God has in store for me. Even a deer that comes to the river, there is a huge river and there is so much that you can get. So not just for our church this morning, on this platform. Am I hungry? Am I seeking God? So this morning we bless your heart with this song. Hallelujah. Tafa o bailemu e peole ai la ua nau lo tama fa tumu ina lo fia inu ia pese lao e toto i tafa o bailemu Pele ai la ua nau lo tama fatu muina lo fia inu ia pupuna pe aleva ilo ananga fatu muma ilo Te Maria ia pensela e toto i
tafa o bailemu sama fatumu inalofia inu ia pupuna beaneba ilo wanana fatumu malu ilo mamalu lo samai Maria Awane ingat sayo sabubai Awane ingat sayo sulibai Awane ingat sayo sauau Ayo aau ilo mamalu Awane ingat sayo sabubai Awane ingat sayo sulibai Awane ingat sayo sauau Ayo aau ilo mamalu Awane ingat sayo sabubai Awane ingat sayo sulibai Awane ingat sayo sauau Ayo aau ilo mamalu Awane ingat sayo sabubai Awane ingat sayo sulibai Awane ingat sayo sauau Ayo aau ilo mamalu Awane ingat sayo sabubai Awane ingat sayo sulibai Awane ingat sayo sauau Ayo aau ilo mamalu Ia pupuna beaneba ilo wanana fatumu malu ilo mamalu lo samai wanao yote malia Ia pupuna beaneba ilo wanana fatumu malu ilo mamalu lo samai wanao yote malia Ia pupuna beaneba ilo wanana fatumu malu ilo mamalu lo samai wanao yote malia lo samai wanao yote malia Le atu ai Whapei ona nau o le aila I vai tafe Lo whapei ona nau o lo wanganga I ate oi Ua fia inu lama lo wanganga I le atua O le atua soifua O awhea ea o te alu atu ai Ia iloa au I luma o le atua Salamo tolu suma le ono whai upo ono E mali lia I lātou I melo lolo ua I le fale o le atua E te wha inu mia fo I lātou I le mai tafe o au mea wha fia fia A walo ia te oe le puna o le ola O le malama lama mātou te iloa ai le malama lama Salamo e ono sfuma le tolu whai upu mua mua Le tu ai O lo watua lava oe O te ala sa ili ia te oe Ua fia inu alo wanganga ia te oe Ua o matuana una watu ia te oe le nuu na umati E lailo ai E le aini mai O le whiau la mo tātou le nei tai ao O lo o iai le ngang pa ia mai tātou le tai ao le nei O lo o fio ia te oe ma au Mai tātou uma mai o mai moa
Ai fio le ngango le tua matato loa le yayo le tua ya tato pe a tato na watu ilonanga. Tatala o tato loto. Tatala o tato wanganga. La te usul pese le au fai pese matato na watu. Fai mai fia inu lo wanganga ya te oe. Na te wha malia i tato i mea lolo ilo na fale. O mea e wha fia ma mea le lei o lo il malu o le tua le tae au le lei. Tato te si ato tato lima le lei tae au ma tato ala langa e pa ia e malu o ia. Tato tula le lei tae au. Let's all stand. Offer our hearts. Fai tau langa le loto fia le nei tau. Open up our heart. Tatalo tato loto sei fa penana tato inu. Ile ngango le tuo lo ia tato mana fa manianga e malia ile loto. E malia i tato I mele lei. Fa mai o mele lolo me fia ai o lo ilona fale. Thank you, Lord. Glory. Just open up our hearts. Tatalo tato loto. Ia pese lao e toto I tafa o bailemu e pele ai la ua nau lotama fatumu ina lo fia inu ia pese lao e toto I tafa o bailemu e pele ai la ua nau lotama fatumu ina lo fia inu ia pupura prea leva ilo ananga fatumuna ilo analu lo tamai wana oyo temalia ia pupura prea leva ia pupura prea leva ilo ananga fatumuna ilo analu lo tamai wana oyo temalia ia pupura prea leva ilo ananga fatumuna ilo analu lo tamai wana oyo temalia awane ingasayo tabubai awane ingasayo tulibai awane ingasayo tauhau aio ahau ilo mamalu awane ingasayo tabubai awane ingasayo tulibai awane ingasayo tauhau aio ahau ilo mamalu awane ingasayo tabubai awane ingasayo tulibai awane ingasayo tauhau aio ahau ilo mamalu awane ingasayo tabubai awane ingasayo tulibai awane ingasayo tauhau aio ahau ilo mamalu awane ingasayo tabubai awane ingasayo tulibai awane ingasayo tauhau aio ahau ilo mamalu awane ingasayo tabubai
Tamai, Wanao Temalia. Lo Tamai, Wanao Temalia. Yes. Oh, so. Father, fair, Manu, let you and let you let you put us up and we worship, glorify your name, Jesus. Yo macho manao imelele macho jemalie ne umo wayache oe. When we have you in our hearts, gashola makashata da mama. Glory, Lord. Yes. Amen. Fua lava le manuia e tato ile loloto ile mloloto e watu wa ile to open up ourselves before the Lord. Oh my soul. Praise your name. Oh, so we open up ourselves, you Lord. Love my soul, say your macho, my foot, say it. Emalia, ile manao, imelele, Emalia, yo tato manao. Mama, soro, ma che siria, le mama siria, mama kosho, chocho, mama siria, mama. Glory, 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 we exalt you, exalt you. Mama sotoria market and go sotoria market. Ilowanalu
tato manao isele. Yes, oh mama. Lord, yeah. We praise the name of Jesus. We exalt the name of Jesus. Glory, Lord. Glory, Lord. Hallelujah. Glory, Lord. Glory, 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 glory. Tu mauti no le nei taiao. Ina o tātou langona lona fio yo tātou loto. He it's here. Tātou te whai mea moi o na luma. Tātou te whai atu o lo whaafafonga. O le atu e whaafafonga o lo tātou atu o soifua. O ana nafi o le soi o le whaapamau e le liliu. We exalt you this morning with our worship. We exalt your name, Jesus. We exalt you. Fanene le suafa mamalu oe. Yes. Fanene na oe. Ile bi inga. My may be ingo tama fesui. The word come from my heart. Yes, and what's you if I fetch you the tangi will be ingo. We exalt you. Everyone worship the name of the Lord. Mama city of my coastal chocho. Exalt you. We exalt you. We exalt lift up our hands to you and exalt you. We exalt thee. Oh Lord, we exalt you. We exalt thee. Yes. We exalt thee. We exalt thee. Ni oi fasanga o tato waganga I le tua le tau. Lift up our hands and a voice. Be oi, be oi. Oh yes. Another you be oi.
Yesu afa Elia oe Oh makosho Oh exalt the name of the Lord. Oh,
feel the presence of the Lord is here. Malu le tuo lo feel ya chacho. Yes. Yes. Elangona le malu le tu mita inawaya itacho le malu le tua. We are proud of your spirit. Yes, yes. I thank you for your spirit. Yes. Yes. Ile le tayao ile nganga le tua wa ya tato le nganga tato to chapwa ya. And we feel the presence of the Lord is with us. It's not far. Yes. Mita beauta ulangona le tua this morning. Yes, fear ba watato langona le fio le mamalo le tua ya tato. Yes, God is still alive. The presence of the Lord is with us. Hoshodo masiti tiria makotoa. Lengango le mautinoa. Yes, we're not worshiping the foreign gods. The only God we worship is Shalom. Glory, glory, glory. Tatutula ile le chamba batula fafitai batula pati fafitai ile tua. Fama only ile tua ya tato. If you can be back heart. Tatu motato loto ya teye fafonga. Itangate fie inu ya teya. Yes. Oh, shoro makasa chara makesheta. Yes, fatula upati fafitai. Oh, my we exalt you, Jesus. We exalt
exalt thee, oh Lord. Amasoro makeshecheria makoshocho. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. Hallelujah. Te loa tātou la ngona le nganga o le tsua tātou te le fefe se mea. Te le fefe fasanga i le mai bol fa fita uli. When we have the Spirit of the Lord, mai o le nganga i le fefe i tātou. O le nganga na te wha malo sia o tātou nganga. We thank you, Jesus. Salon wha malo longa i le mai. Loto vai vai, le loto tinga. The victory of Jesus we claim this morning in our lives. Glory, glory. Mata fafitai le toto. Oh Yeshua. Elema fai na suia le mana ma le malos. Mai le lua afeta sanga talua yo mai le tai all the name. The power of blood, power of Jesus still alive and still there. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Thank you, Jesus. Tulai pele lai chayao. Fe au. Le maru malo mo lo tatu ola. Sia to tatu lima matatu whaftai atu le atua nei tau. Thank you, Holy Spirit. Aftai lau whamalolonga. Aftai lau whaunga nei tau. Mātou te tutua i o luma ma mātou I vi atu I te oe. Nea tua mamana. Nea tua mamana. Ia te oe le vi inga e whawawau. Ia te oe le vi inga e whawawau. In Jesus' mighty name and everybody shout amen. Tātou alana mai nalu whawhtai. Ta penga loloto mole sakramekta le famantunga. Sauni ai lo nganga. Inde o se me foule ai lo soifua wa una ile tua. Mele tusho Yohane. Ua liu tino tangata le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi o le upu. Ale ua tu le upu ma fetalai mai. Fape mai a te taua. O lo tino o le mea ai moni lea. O lo toto o le mea inu moni lea. Whapelea o lana whetelainga o tango ai lea. O i ai le areto ua whaftai.
ua tofi ma watu ia te ina tau ua whape atu. O lo tino le nei. Ua whoa ina atu mo au tau. Tau te whaia le nei mea e whai ma whamana tunga ia te. Ta whape whai o na tango i leipu. Ina wauma o na tali sua ua whape atu. O le nei ipu o le whenga inga whau lea i lo toto. Ua wha malingi inga mo au tau. E awa o e Paulo. I le tusi le kalesia i konito. Whapel tala le apostolo. O le ipu o le whaftai. Ua tātou whawhitai ai. O le toto ma le tino o le tātou o lii. O le au mainga leo o le kalesia. Ia tasi. O le au mainga leo o le kalesia. Ia tasi. O lona winga. O le whanau ai o le kalesia. Ana le ai le tofinga o le areto. Ma le ipo le whawhetai o le whenga inga fau. E le ai se kalesia. A wae le winga le kalesia. Pe ana le maliu ma toi fua manu ma lolo tātou ali. Lea wa whetalaina nei tai au. Ai le arato. Mainu lau toto. Na maua lea e o tau. O le ola e whawau. Tau ni o tātou loto nei tau. Walau atu lau whaingaluenga. Ta penga mai tātou whamantunga. Ta penga lo wangangal nei tai au. O le whiau lea whia watu ia te oe. Kalesia. A poto le kalesia. Tofi le areto le ola. Pauanar mafuanga e poto ai le kalesia le atua. Tofi. A mafuta le ainga. Tofi le areto le ola. O le manaonga o le atua ia tasi langa i kalesia. Manui alo loto nei tau. Tātou talo. Nganga pai ae. Mātou saungi e talia. Whamantunga o le taulanga ngai saunia. Whapai aina le sakramekta o le whamantunga na nei tai au mou tangata. Whapai aina le whaingaruenga ngā rulua e lo whata le nei tai au. Whapai aina o tangata. Nei a mātou talia. Le areto le ola. Ma le ipu le whenga inga whaulea i lo toto Jesu Christ. Mātou langona i le loto whawhetai le nei tai au. No le taulanga na saunia mo i mātou. Mafuta mai alo wanganga paia mo i mātou le nei tai au. Amen. Tātou tūlai vatas. Tūle mene tuai mai whawhitai atu le tuai te re savali mai luma. Whawhitai atu lo nganga i le tua. Taulanga u saunia mo i tātou. Ma tala lawai. Siu mai. Tala mai ao. Tau ao atu. Ne whatani lea se i tātou taria whatas. Nātu ngaluenga la poi besi.
Tato taulok to fatasi le yoane tol sumaleono fatasi ya wa fa pela wana ya ya no na tali pele to tas ina ia le fano se tase fatu toyete ia maua ia le ola fa baba tato tali fatasi fa mantunga shuafo tama le alo malanganga paia amen. After yet to lay all loto ye tuan nei tau sound e fa longo ya sionga le tua a tai chama dayanga pael nei tau mai on ma tok jelia ina sakra mek tol faman tunga paia na sauni lo nu mo tanga tai fa longo la o fionga fetalai mai a mo ma tau nei tau ai mātou whalongolongo I lau sifu whonga lo mātou. Tātou malau whio. Nganga pāia e wai mea umai lo vi inga e whawawau. Amene. Mamene. Tuna atu nga luenga lo wepesi. Statu pese ya. Tuna atu rea whionga le tuan ni tai au. Azuli, mafabau, ilona satauro. Hallelujah, hallelujah, Everybody say amen. Pamanuia lo tua oyo na yalala mai lei lalo. Thank you, MPC. Alo vatu ni nei tai au. Sua fa Isu. Ania fo ye le tua mano le tatu te. Filo yai. Ya, filo ye tfoi. Se tama, se tina. Ya. Wo foi mai masani, mat filo nao. Tatu kalesia. Se ta ingo le lotu. E foi le, ta po ingo le matua.
ia le li in le tae maua lo malosi te whaafongai le fionga le atua. Sua lau tusi le momorko nito lona mata upu mua mua. First Corinthians chapter 1. O le whai upu e se furu ma le walu e whai tau ai. Ia. Se ia wha uma le tusi. Taipur kalame o le ason nafi. Ia. Pe ona. Iai foi le whapaiaina o le whanau i le. Whiangai ngol whai poiponga. Tu whaatsia le whanau. Ya, ngata le whaipoiponga sa whaia i nei le tātou wharsa, ia whaia le i wala ulia ina oe, ia ua matafunto a tele tātou ua na oea ua wala au. Le whapela o whale tonu se mei ate ewa le wala au ai oe, ia ai a whai o le song lea, ia ua wala au le song, ia whai nei le whaipoiponga, ia sa whai i Manurewa. Is it right? Yeah, okay. Yeah, fai poi foi matu fatsia le kalesia le tamaitai. Yeah, il fanau ya ole atali itato. Ya au nei. Ya e tamaitai tato ya to ya atali itato. Lono wing to tolu fanau tato a leu to fa nek. Pa yeina le fai poi ponga. Ya ma tu fo ila ia sa awai ma ya ia le li manong yar kuka ya le foi la o te atu na nafi ya le la lau atu kuka mo tato uma a maua lau tusil mo morko ni tom tau mo mua koronitom tau mua na full value matai tatu fai tau fatasi ya ina ia watu wale mea alait fonga mai ia awa ole mata upu ile sa tauro valea lea ye o malaya a ole mana ole atua ia te tatou ua fao laina awa ua tusia o te fao matia le poto o e poto ma o whaalea o ngā ina le ata mai o e ata mamai. Po i whea tangata poto. Po i whea le tusi upu. Po i whea le fili ngā o le neila lo langi. Le ua avea ea le atua le poto o le neila lo langi mavalea. Awa o le poto o le atua. Ina ua le iloa le atua e le lalolangi. Ilo la tu poto. Ua fina ngalo ai le atua ia whao laina i le valea o le tala inga. E ua wha atua. Awa o lo o whai mai utaia i se whailonga. Ma e leni o lo sa ili i la atua i le poto. A o i mātou. Ua mātou tala i atu i a keriso. Na wha sa tau roina o le mea e tau sua i ai utaia. Ma le valea i a e leni, ai peitai, o le wavala awina, o iutaia a toa ma e leni, wa fai keriso ma mana o le atua, ma poto o le atua i a te ilatou, a wā o le valea o le atua, e sili lo na poto i tangata, o le vai fo i o le atua, e sili lo na malosi i tangata, a wā ua outou i loa lo outou vala awina. Le au soe, le to a tele o e popoto i la le tino, e le to a tele fai pule, e le to a tele ae peitai, ua filifilia e le atua mea lea ale lalolang.
ina ia whaamaina e pot. Ma mea vai a le lalolangi. Mo filifilia ia e le atua e whaamaina ai mea malolos. Ma mea atangata anu. Ma mea whaatau waa le lalolangi. Ua filifilia ia e le atua. Atoa ma mea e le ai. Ina ia whaalea o ngā ina e ia mea o iai. Ina nei mita se tangata e toa tasi i ona luma. A ua fua mai ia te ia ona iai o tau ia Keriso Yesu. O le ua avea ai mo tātou poto mai le atua. O le ami o tonu foi, male pa ia, male faa o la tanga. Ina ia faa pei o na tusia. O le mita, ia mita o ia i le ali. O te fia lavai, talanoa ia te oe i le mita i le ali. Ona ua whaia e le alii le mea e matua le whetau ia i le mawhauwhau o le tangata. O mea whaia e le atua i lona nuu Israel. Na te whaia vavenga. Na te whaia whaailoa mai whaailonga. Na ola mai ale o le nuu lea. Pei o le proof le iloa ai le atua i le nuu lea. I o latou mata o whaailonga ma vavenga. Ai, na whaia loa e le atua le whaola tanga o le tangata. E se lo le mea ua whaia e le atua. O lona winga, ua le whai ngō fie o na lolo u mai le nuu o le atua. I le mele ua whaia e le atua. O le nuu o le atua, the people of God, they get used to those signs and wonders, miracles. O latou masani va ai whaailonga, ma vavenga. Melana, e ai taimi e whaia Iesu le vavenga. Ai a whaamatala le vavenga. E le fia talia fo i e tangata. E o le tala na sau le tusio Ioane, ta pue ono ua. Whawhanga e Iesu. A o le tau whaamalama e Iesu i ona tangata. E le o le mea ai lea ai. E le o le mea ai lea ai. Wa ai wa maa ona. Whai atu lo Iesu. O mai e ai lo tino. Ya mainu i lo toto. Whai atu lo Iesu. E matua le malama tangata. Tutulo i lunga.
Ho. O le winga foi lana na o le tala Paulo le tusi a Korinito. Fai mai o iutaia. E mana o isa whaailonga. They want to see signs and wonders. The Jews. O eleni. E mana o e sa ili le poto. But it's the wisdom of the world. O le poto le lalolangi. Fai mai Paulo. O le mea lewa fai e le atua. O le mea valea. E a iuteia. A o le mea e valea. Po o le mea e tausu ai a iuteia. Po o le mea e ula i a iuteia. A le mea na e ola adi tangata. Fai mai le tala a Yesu. Na ai e utou tamā, le mā nai na mai e le atua. Woti. A o le tino le nei, po le tino Yesu, e o la tata. That's the difference of signs and wonders and the message or the doctrines of the cross. Melana ese ai whailonga mamavenga. Ese le mata upo le sa taulo. Elana o tau mawhai lava ea o le ali le melia. Because the deceiving spirit enters the church now. O le anganga tau whase le ua mauru I le lotu. Langa o le mele le fia ma ai le lotu. La tu te fia ma ai mai ai malolo. La tu te fia ma ai va venga. A le va venga le lotu sili tabuni. O le atua iante oi, e le whailonga whasili le va venga. A e le o le va venga le tali. You will receive miracles after miracles, but that's not the answer. E tulia te moni, ai leo tali lana. E whaia e le tua mea matautia le lalolangi le nei. Ai le olo wala le nai le ola e whaamamau. The way to heaven, when you know the doctrines of the cross. The way lo mta upu sa taulo. Al mta upu sa taulo. E ula iai, iutaia. Ai ole mea valea. I tangata poto. Mena e leina, e sea tangata e vala au ele atua. E sea tangata e tofi ele atua. O mai, ele to tele o tau na tofi ele atua o ni alii. O lono minga tangata maululunga. Tangata poto. Tangata matautia. Not many of you. Au whaonga ele atua ta matiti valea. Whaamad poto. Tangata vai. Whaamad malos. Whaila leo tala lea. O wheala o iai le fili ngā.
Na oti lo le tangata. Fai lo le tala lea filifili. Ai se a fato a fai ai le tala lea filifili. Le mana le fai ai le aso atamu. Na se lo atamu ma eva. Fai lo le tala lea. Choose you this day. Filifili le ola. Po le oti. Lan me koe fai ai ngā filifili ngā. E le filifili le kanga kai minga fai ai. Ana fia poto lol tangata ina was se. Ina ua fai ai satani. Ole a e lole le lei maleleanga. Le ala wa alu e sua sau ta vale. Le wa alu e sua sau fale. Le wa alu e sua sau maruenga. Uma e wa makiva. E se tere filifili. Susa uma e wele lolo uma po fetua. Uma ia o mai fu ka do filifili. A le fai mai tala mai o fela o ia il potol tanga te filifili. E fallinga mai ina wa fai le tua tangata per tala le no tanoa na filifai pe ponga. Ina o fai ai Yesu yo na so o male awali iman au farsayol nana o mai ai Yesu. A mai e tau fa te al. Matawawa. A mai Yesu tau tele i fai tau. Lungo mangkusi. O le na fai ale tangata. Na fai ale tangata o le tane male ava. Na le lua o le tane male ava. Na se lol tangata. No fo lol te malo ma fai a pese fafine. No fo le fafine ma fai a pese tamalo. Because they saw something different. Kamai piau ke le fia kamalo. Ki nga fa longo ko kamalo mela yai ai. Filifili. Watu uile tangata le amanoa e filifili ai. E le ia makua le akua sa bangoa ke filifili ai. Langa lewa fa se sele ti Apollo. Fai mai satani e moni. E sana lua a aila au uma. Whaalongo mai lo wala watu e male. E tanga uma ai e male ai. E le ilo ai le tangata e yei le aua le atu. Ele aua le atu. Langa le mana o le atua te tinga ina filifili le lei ma le leanga. So God provides the best for you. But because you're trying to choose which is good and bad, umae. What in that? Lala wa tul farsayo. Mama ayam tu lon to alua. Awo. So no fire Yesu. Can I divorce my wife in any reason? Mai e mafai ngau fa te ala wa ba. So se pole ana mea lo no winga afaya tu la na ma lu aso so na i vai ai musula nga ba kudi lo. Ala to la ta auto mo si fa fina mo me tulunga to yole. Ele anu no kuli in any reason. Dongo winga e ke ai so skwai nga mea. Fai lo ile tala la Yesu. Tau tele I fai tau. O le atua na fai al tangata.
Na whai o le whawhine ma le tamaloa. Lea lau e vai o whanau mai a mea. E wholinga I whawhinge. Au kala ka maloa. E whangau mai. Pe te manga o iai, pe ke le manga o iai. E whangau mai ai no manga wala mea ngā. Melana e lena u whai atu. The only way can close that curse when you are proud of your God. His name is Jesus. Ea mi o wha tamaloa te niti. Ea mi o wha ke ngeki ka mararoa. E wha pele I o mea wha tanga I lea kua, ele I wha kanga I lea kua, wha ngau mai. Ngor whiriwhiringa kangaka. The only way that takes away the curse. Ngawe mo ia ke malama me ka on mika I le. Ai tango le tawhai upuna e lata I lalo, whai mai. Inga ia awange I mita se tangata I ona luma. A ia mika tangaka I le ali. E esel me ta o le mika I luma o le atua. Esel me ta o le mika I le ali. When you boast in the presence of God. Longa winga mfanya fao ngao ele tua. Uma e wa e mimika le fao ngao oe. E fao ngao e ke pese lo ma ngai lo leo. E ke mimika lo iluma o le li. You're doing a wrong thing. You are under the curse. E pe whaongao, e pe le whaongao. E ilo aia mika ia Yesu. Sua lau tu sile. Ile. Mateo lusufa. Matthew chapter 3:24. Mateo lusufa. Phải trâu phải betolu. Ia. Ona o mai ai lea pia le o mau o matangata tusi. Wa faita o Mateo. O Mateo na tsawe. Mateo lusufa fai betolu. Ia. Wa nofo o ia I le maunga o olive. Ona o mai ai leo le au soo ia te ia. Wana na o ilato. Ua whapea mai. Ia e fetalai mai ia te I matou. Pe o a fea ia mea. Pe se a fo I le whailonga o lou maliu mai. Male ngā taanga o le lalolangi. Whaitau. Ona tali atu lea o Yesu. Ua whapea atu ia te ita. Ia o tau. Ne I whaasa se ina o tau se tas. A wae toa tele e o mai lo ingoa. Ua whaapea ane. O au nei o le keriso. La tau te whaasa se ina fo I tangata e toa tele. Ia lava na ano. Wai whalongo le tala. Alau so. We want to see a sign for us to know you're coming back. Mai mo te fia ma ai sa whaai longa. Ma tau te loa ai wa to sau. E wha mele tala Yesu. O le wha se ina le mena tau te mana o iai. Leanga o le ao mai tangata. E whai mai lātou, o lātou o Yesu. There will be many Jesus.
A o le Yesu le mana o te mitai. O le Yesu nana suia le sa taulo a Roma. I le sa taulo le whaoltanga. A mai lalo tala Paulo. E ese aleva ai al tangata mala i el sa taulo. Ese leva ai al tangata whaola ina i sa taulo. O le luka e los fulfa. O ela va fai tautus. Yeah, that's right. Now maka e ala utusi vai le te alatu nei fai tau le latau sang. O le luka e los fulfa. O lo o whamatala ai tangata e to alua na i lunga o le sa taulo mai Yesu. O le tangata na i leisi tu o Yesu. Ma le tangata na leisi tu o Yesu. O mua, o tangata uma, o tangata leanga uma. But, ese leva ai le to alua lea. I le sa taulo o Yesu. Fai mai le tala a Luka. Ua wa aia tu leisi tangata ia Yesu. O le tau umala tofu tangata ma sa taulo. O leisi criminal, o leisi pangota, na wa ai mai ia Yesu. Fai mai le tala, fa mai le tala a Luka, wa upu leanga le tangata ia Yesu. O lana ma ai le ia Yesu. Palau vale lo iai. Mena e leina fai ngō fia sau tangata i le lotu a sau fia fusu i le lotu. Fia faali i le lotu. Tingana i lo le lotu a Yesu ai. Fia siou i le lotu. Faamanaia i le lotu. Fia faiteine i le lotu. Tingana i loa le o sana telefoni, ai ngā oi ai le lotu. Mana ia ia lo talo tala lisi fai veau, fai mai. A le loa nei le telefoni. O ia le ilonga se mea pisi al suenga i tono al varsa. Ai a le lotu spa ia, e alua, ma tutoe sau fo i le aso sala ai. Pia soli, sao soli, tele saonga, alimpio. Wa upu leanga o lana ma ai ia Yesu, ma le mea lau wa faya Yesu. Mamai, a ele ma faya faya oi, tele ma faya faya ma ia kea. Ia upu leanga lo. A o leisi tangata. Soli. Seki alwa ayana. Te ilo le va ayana. Ino fo mua puni le ngutu ole. O le va ayana mahalaya. O le winga o tala moile. A e le loa ta puni le va ayana mahalaya. E una te iwa se se tuai malawa ai. Na mua no fo ma o i tangata lea. E ma laia na va ai ia Yesu le satau.
Ia ai ono tusi pa ia. E tusi whaalele iai upu fo anale. A tangata ia to alua e len tangata. O lono winga ana whapeo Samoa la tau pe iai. E ta selva salapu. Oi oi lo. Tele ma fau fau. E jai loe tusa leita leanga. Anga ka kuku ina loa vai iai. E mu ia ta ua lewa wale mwhaianga i oi lewa ngongo i itu ima. Whai mai. Ke kaun ka sala. O te wape te ofo le salmo. E uma iai tala. Ar tangata ia i langa vai. Tai pe al mea pohala unga mana ia whai atu. But it depends how you see and know the message of the cross. E fufola uma mai a yo tatou luma o e whatangalo lotu, mai e seasealo lotu, mai e to anga i le lotu, e whatatia uma mai a le ke riso yo tatou luma. But it depends how you see and know. Au nofo nei ma fau le tala le tangata lea. Ai longa ato se tolu se kone whai ai. Yesu mana tua mai. Ai a fio i lo malo mana tua mai. Au alma. Rwa pelea. O ka whai ni tatu tatalo. Le tua wha mangalo mai. Le tua wha mangalo mai. E po le aso wha mangalo mai. O foi le tai au. Toi wha mangalo foi mea le ka ua ngaua. O va pesori. Le ia wha peatu Yesu. O oi. Nafta mane e nei ala utala. A oi le si wha le tonunga. Oi e tau maua le tala paulo lai whai o. Te lon mea na whai e le atu. Nga sau e au mai le valea o le kala inga. E vaku yaki oi. A wavoi. Ana no foi o se wha masino. E vai mai Yesu e le ftaui. How can you forgive that man for just 30 seconds? Nei leanga wha solo atoa. As ka mai whai upu anga whai a Yesu. Ana no foi se matai or se ainga e ku aku. Mai mau kai. Aru e ingu rou leanga langa. Te vai ai lo kau i nga. Ai lea ia. Jesus didn't say, a mai lalo tala Paulo. Ona e matua valea tangata. And God became a valea man. So we whaola oi. Whaola. O au te lei whaola inga versa. O lok tamar vai veau. Ola ina loko. Hai ni whaola inga loko. Sau wa Yesu su e au li me valea. E mai e loko whaola valea. E whai ma poto lea. I've seen miracles. Wava ai o mata i kele o vavenga. Thank God for the word.
Lenga o le mea le asau ma le fili. O le asau le fili e ofu mai le ofu o Yesu. Ma fai mai o au o Yesu. Tarsia ia e fai iai. O le Yesu lea o te tala i. O le Yesu na faa sa taulu. A fai mai ia te o ia ngau sau fo ia whako la ia. Sau la ka ku ia sa kaulonga i roai lea o se Yesu mo. Po le ale le lei o le launga po le ale fai o va venga mea ngai testai. If you are Jesus Christ, come. We're going to nail it on the cross. E whakulo e kamara ngā. Ea, mawhinga ele aia ma se singa ke mawhaia. Vi ele li ia. O no foi o mafau fo fa pesa o adi. Le la o mai tangata. E fai mai o la to o Yesu. Le o le amato fai va venga. O le amato la to wofo. Le a fafanga o to hampeka. Ia le la le o tausami fa perso. Pei o Yesu le vai le o ai fai longa. Le o tau te o me fai le Yesu na. Wa fu sau Yesu mai lona tunga mau o to tu Yesu. Sau loa faali ona lima. Iona so. O lima ia. Nei tei wa sau se si fai mai o ia fa o Yesu. Fasili ai. O fea o vai mo lima na tu i le fao. If not, that's not the real Christ. Pe mana ia lona suti e pei oa. E tua i lona fao e. That's why I don't like to be a crucified Christ. Ke fefe foi ku ia. But thank God, I'm proud of my God. His name is, what a simple thing I can do. Check yan me vem ouvir. Fapea, e te malama o le mesi sele au e te mika i luma o lo wali. A ia e mita i lo wali. Langa fo i leo le a tango le mamalu o le atua e. Ufi oi. O ulau mutu nga pa i le ura ka pa. O koe mu mangai. O tatu fōlinga na whaaletun. Se o te whai atu te wha maoni lo i le atua. E toi vali e le atua lo tangata. Amen. E te vai peia e mama o i le vai e tangata. O tangata la sana i loa lo tuana i aso aia. E o mai fai mai. Sole. Fe li tangata o le atua. Ua whaangalo e le atua i loto tangata. Mea na ui mai ai le tangata. Se sa o ale tala vo i le a. Le nofo i le mea lilo e a. E malu. Amen. O le winga o tala vo i lea. Au e te alu e whaile me valea ma. Te sau e toi mauru le me maruai. Anu whaile me valea tau e mauru le. E ka ilo uru wha matu. O le langona, o le ese senga leo le mea. La ese senga o le mita i luma o le alii, ma le mika i le alii. Nanga e te talia lo Yesu, ma whaau ngā o Yesu. Uma e, o tau leilo atu Yesu.
O ai, o kuki. Mena fa mai, e te lotu ia kuki. De wangalo Yesu ai. O le atua la, e fiwa kuki e lafi. E role lei mai ai le atua, po fer kong malmela mika mika ai kuki. E me sa mātou ia e, te titi luai tū lau tū lunga i. Tā mai la au. Ai e isi si whapeka, fia peia o lale. E, le mea le o ongo ko i lale. Au a fwoi moi loa uma. E le koe lilo miriama, moi loa uma. Nongo winga voi la, o miriama voi. Ka wanga makuasa vali, whae keke, ka uvalea Yesu, ia keia. Whapelea, whawhewhenga protector, se ilonga e ke mika mika i le ali. Langa e sel mika mika i le ali. E sel whao ngā e le ali. Mika mika lo i luma o le ali. Piko i luma, e piko i kua le ali. No fol fale manaia. Mo na ole fola folanga o mea na whaia e le atua. You can see miracles. But the question is, do you really boast? Because of your Jesus is good. Are you really proud? Jesus. Aua. E ia ia le aso e tele ai mea. E ia ia aso wa. O ngel mea. Ngena e leina. Tana noa tui me voi le fai mai a kopo. O ki ngā. Ma whao sosonga. Fai tau o le mea fia fia. A tele mea. Wala kufo sakangi. Kersiano. O tonga la au lenga whaase se sakangi. E leo se konga la au sakangi. O tonga la au le atua. O le whato anga le atua. E luak sakangi. O mea le atua. E luak sakangi whaase se yo. Mea nana e tatalo i lau ngaluenga. Uma e. Halu awa ko ele loko i lau ngaluenga. E whapele. Lau ngaluenga mai le ali. Angala e kua wawa ngai le. E ngai whape, ia oia Yesu ngai fo ai mana ngaluenga. E ngalo ia te oi, e ai uma fua, ai ele aua. Le fua nga e tausamia. Me vai na te vai e tuai me fo ie. E te vai tu lo ua ele fia fia ki ngale ainga me kere kono. Oi e fusu o lua ele no koifu. A fai o le mea na whaali eilu le fia fia o lo le no. A wha manuia le atua ia teo. Lono minga. E ke mika mika i mea le akua. A ke ne mika mika i le akua. E lei titi mea ia o le asau le anganga tau whaasasenga te au maia. Ele o le whare tifanga e whai ai, o le whare saa. False prophets are in the church. O loko se o afingele o Maslin. Maslin, where are you?
e mafutanga le maola I solo. Taimi neu tawhia no. Nā tu le whamatala mai me utupu. Taimi nā matai o vatu. Ole, na fine a marfauna. So swani tele. Ole, se o afinga leo, maslina. A toi nā matale mafutanga. Nai whai utal tonga vau. O maa nai al whale, whai utal tonga vau. Whai ai whai nā. E ruatu le, perfeta pepelo. Whai mai le ali I e avei ole. Ai. Whai lawe lai le I o mesitala po whiu avei ai. Nā no o atua I oi le ai. Mauru mai foi malesi lotu. Ah, lo masa. Dok fa makalar ka fersipi solo. Aptai suyole. Tato maftanga ya mera to fia lu asi wa finga masendo alu ko fight for ship. But ya nga fu mele ka ko ke. Ha o nga le yai. Nga fu e saul me ka fa se. Ya, o falongo lo tala le fa matala wo mai lole. O le lotu. O le lotu. A le excuse le. O mai tato wo. Va venga. Fa malolonga. Ele ba mai le mafutanga. Ara nge la uma kwa pengi mai. Ya wel me utupu. Ya, ka filor ngu. Fa pe is that the fruit? Se fu le leina. Ne te we fa pe ui mai se. E mauru mai le kalisia. Tau wai tongo loko mea. Melena. E ngase lo. Amai le loto. E maa losi lo. Le to e loto. Nā lua lea whamai wa ua whao laina. Ea, sa wha malo lolo mai. Nā le tō lotu loa. Ave lolo na ngasa I se ori. Awalan I wha se ina le ali an. E vai lea, pe wa su e va venga le lotu. Pe wa su e wha malo lo mai le lotu. Pe ale malolo mai ele se lotu mena pe ale malolo se ma. Le ai ele o le lotu te malolo ai. O le Yesu. Nanga o meo mea lofa le ngā pa ia. E o ngai meo kirisiango la hiki. Whai kaun ka upo e kuseo e petu. Whamatua ina. Ele o le venga. Whamkua inga le upu. E mawhai anga halu wawenga. Ai a le ola I le upu. Mai maukai. E se le unga. Le wa mata na luluina. Le wa mata na luluina. Maulu mai o le mele le kalesia. And they are questioning the second coming of Christ. Lowing or tala. Mangai or kala wailia. Ai lo tino. Ingu lo koko. E wha mangaku wai. Se ia o le aso. Ko e fio mai. Longa winga. E haru wal wha mangpunga sa ilonga ko e sau. Yesu. A whai e whai mai ua sau Yesu. Bo umanga sau Yesu. Longa winga le ko e wha mangpunga. A whapela lai ai wha mantunga ai. E kau leka le konga ko e sau Yesu. Ngal me wha fōringa le whailo.
le karikong mo. O mai leo le tala Paulo, o fea o iai le fili ngā. Langa fo i sa matua nau, sa fai po fea le lei, o fea le wha le lei. A o le fili ngā, o le fili ar tanga kai fai longa poko. Mele nai nana lotu a I, sau fai mai. O fiu su e leisa o me mawar kakuru. Mele, la koe atu. O kere ka fia oe. Pawan no ke rofa ya ke oe. Ese se doctrine nek sa moe. Lea ngai e to alua nga va ai sa kauru. Ai ese umava ai. Me varna, e to atele an no fo lotu. Au tele te tonu e kusa kako vai. Lisi lai alan sa loku vai. Foi pese ngai esel manga. Ngai zau ke fa longo pete. Nona winga ale lei le pese. Wa e fia le pese. Ai ale anga le pese. Wa e mui ale au fai pese. O fea o iai le fili ngā. Lai fili e le poto le tangata. Langa o lea tua. E ngase le poto. Ma ke rei roa lea tua. Fai mai, e le mawhaia e le poto le lalo langi. Kala ko I loa lea tua I lo lato poto. You can come with a master degree. But I'm telling you, you don't really know God through that degree. Pe su mai malwhai longa loia. E ke rei loa I le kua le mea ngā. I don't want to let you down. But I want to preach you the truth. Ke lofa ngai whase ingoe. Langa o le mata upu o le sātaulu. O le poto. Ma le mana. O le atua. O lona winga. A o e tau a me ina le sātaulu. The mana is with you. The power is with you. As long as you carry the cross and know the doctrine, the message of the cross. O le poto ma le mana. E ke fili la I le poto o le atua. Le kai kai se mea. Kere ki ngai foi fili. Sa wal poko fa mea. Ele ma ngai le lok. Ko fa o la inga. A o se yo fili. That's why ele mika ele ali. Langa laia ke ia le poko fa ia yang fili. Marka vale se, avakupe se. Fai kamai ke se. Uma enga me se. Na vapelea, e ke lelo upoko. Fa lave o no poto. Ele ilo ai le atua. Lenga fo I o le tala Paulo. E faa umatia e le atua le poto o le tangata. Ai a te oe nei le poto ma le mana o le sātaulo o Yesu. You will be amazed. Ke ofo I le me whaia I le atua. I le poto le na. Lenga I le o sou poto. O le poto o le sātaulo.
Hallelujah. E te le tinga ina e filifili. Mengang kau kala i whenga i kuai. Filifili i le ata nei. Ai, kau te au na iai. Ia oi te filifili o ngai ngale nganga pa ia whete te ole me mo ia whai. If you don't really have a relationship with the Holy Spirit, longa winga ngai momonga ko fo masiau fo kama i filifili. E esa kala o whenga inga kuai. Esa kala o whenga inga fo. My church, nanga e ka ua ia lo ulol kala al kuspa ia. Filifili i leaso ngei ma i lol context. O le mea. Inga ua ia te oe lea nganga pa ia o lea tua. O ia ka koe fesili e. Te koe fesili i sau filifili inga. Pe ke fesili lea nganga pa ia na ia te oe. Nanga e ase se o filifili inga. Au te kua ia lea kua. Filifili le ola pa le oti. O le kala ngal whenga nguai. If you don't agree with me, go ahead and do what you want. And I'm preaching you the New Testament. Melenga. Kere fai lea kua lea tua. O fele mea i po ole. Awa me fele kua lea tua fa kai sa o le menga la sa mo. Esa o. Fa pele o tangata fe fai ngā kuki ele no. Hele hai. I don't have a choice. I don't know how to choose. I thank God for the Holy Spirit is with me. The power and the wisdom of the cross. Si kiri kau kinga inga si o ilunga. Amen. Vatu lau tala. Sa vai lau. The whole week in kau tala mai lea tua ia kea. The culture le al Samoa. O le mea kailonga kingo. I le ngara kakau. O le mea kailonga kingo. But it's a curse. Ro wa lofa le yak te oi. Kala ngoa sa o kua yak te oi. Ai le fia lo kua. It's up to you. I don't want to force you to come to church. But when you come to church, I preach to you the truth. It's a curse. Le lan sa wan neile. Le alta o tatou lotu. Ka umai. O te te longa whinge. O umau whai ai. Ai arua. Sau lo maulo ke ki apo. Te lo wha pale le atu o tatou le ilo se mea. Ka ko valea. E te ilolo me mon. A whare kong. It's your fault. So don't blame me. I speak to you the truth. Whai lo whanga. Nā whai lai kula whongo mose. Me o kāngi mea kōkingo. Mea ngau kupua. Whamai, auange I ifo seisi se kupua. Whewhea loko e olo inga. Whai siva. Ka pō mai lo mara kupua. A pēa, stiri kiwa under curse le mea. Umai lea. Ele malama tangata le meta o le mita I le ali. A whaila o umana whaisau me whapena. Nā ngona pelo wha mauraro I le atua. Nā ngai o atama I mea fo I le tailo utino. Te o le makua I o whiu salamo.
Whapelala meu te le ta uai tangata. O whiu ki salamu. O muso ke ofu limpu. O ye lima umi. O ia limpu. O wha umi a ki inga o whanongu levela. Wha umi a. Kau whiu nga ngāra mea. Wa o lo le atua langa o melenga whai kai via. Atal vale. Nangai, patlau talai. Tai mo ili whai to ai ori. Na wo makua. Lo wakari irai au skania. Na kari o kawe vau. Ile ngalo, kilo ro, ka me titi lo umang tua ro. Salpo sifulon tau sampai ya. Ua lo lima. Whai mai a kia. Dad, you were bad ah. Sei ku foi la lo ale ua ya lo lima. Wa ula. Esa ole me vang ale. Ka ke akafua. Awa kama. O te mana tua lo mena. Pe ia o nga ngafing kupuai. Waki dia ilo pipi ya Yesu. Ni te ila wa sa su lo lima. Dia. No nya tango lima le alua ko moko li. That's all right. Me vai le o le ta ua I o le mele. O le ale tali o ngei mea uma ua wha le tonu e lo taola. That's why I don't watch sports anymore. I don't want to watch sport. Sport nearly destroy me. Nga sa wala coach ya so ya. Mai e ino le. Vai lea. Uma, ko ki kia woki. I found out they are all steroids. Whapea. Lea lau au mai e whao ngae lea tua. Ai au mai ko ki kia woki. Whapea makua lewa ngaka kukua e le whao ngaka ika. Au lea laka tau woki. Ai vai le tango lea tua langa e ilunga. O whai tau lo le tala ia kopo. O ki ngā ma whao sosonga. Whai tau e fia fia ai. A ki ngā. O loa ele me tau o fina. Finau. Ono. Sa. A ki ngā. Fina finau. Tua ilunga fight exercise. Aluingu vai paipa. Even today, getting was a medicine. I know the healing of God. Ki ngā loa, o apaloi, sa kaulo Yesu. Yesu, remember me. Mana tua mai. O la tau tala lota loto. Ata tu whaalonga ku whaamalolonga. Whaapea. O ai la lesi ke riso sau man whaamalolonga. O lewa ia te au ke riso naile. Satau. Ia Yesu. Whaftai leli. Na o an te lua whaafsanga I le leima Yesu. Aisea, e mawhaina a watu lau tā leni. Uma e, we mita mita I lau tā leni. I luma o le atua. Hallelujah. Whao ngā loa oi. Whao ngā o tā ua o tangata. E ila ngona o tangata. Si. Me wala te mai at siya whanau mal whao ngā ino siya whanau lungol. The platform. I pray for them.
Ne i outou mita mita i se mea o ia te outou. I luma o le atu. Nanga te iwa ave ese. Ona i loa lea. E le moi. Ai sea, nanga tuma le ngol sisi i o lima. E le pese loa. Ma lo la pese. Tatu na me le mo ia. Ala tu fo le fani. E le kakalo foi. Ala ua whaapea nai tupulanga tala vou le lalo. Tia pesea. E ka taulo fo i o le mea kasi. Melana e te ofoi. I tangata e whaau ngā e le atua. Na whapele, la liwa haru. E le iloa. E le iloa. E samatongi. Le taimi. Nā lu e sei le atua. Nā vatu lor malos. Wala wingo Samsung ya lula venu. Ai on mele wo on tamama tina le fa longo ye. Ela manga lui. Ai ker ke ka ko hu wa ker wa. Mai o wala wo ya. Al va la vela ala ku yo. Mala lu ia. Langa ua au lelei, ua malosi, ua tutua, mai le atua. O nga whaia ia leo nga siou, ilu mau le atua. Whaparpale le atua i ona Paul whenga inga tuai. Wa liu tino tangata le atua. Ka le sia, wa isau wa Yesu ia ke oe. E whai lolo whai poiponga. Ia mā fau le ka le sia i le mele ngā. O le ata le nā. O ke riso malanga i ka le sia. Mena e laina. Tawa i atu. E tau leo mai tangata le whai poiponga i le lotu. Ai o me whai ei mea ai. E le iloa, o le whai poiponga le whanau lea, a o le au mo le kalesia. O ke riso e kasi malana e kalesia. Melna, e te le tauana wina i le atua e au mai se mea alofa o le ngangapa ia, a tasi nei oe ma ke riso. A e mita nei ia ke riso. Ele tauana ua wha malolonga ma, perfetanga ma. Nei ele wha peu te le tonu i perfetanga, ua vui umasani meo lotu Pentecost. Alol vi inga tawharonga tu, awa, ua wha pea lava. Ele wha pela e leanga. Mea lofai, le kausu ea. Te ilo vo i tala tu lo le avanoa, ngai ka ko perfecta le na ngai. Te mana o ya o tato. Ni ka miha i le. Langa o le mea le la asaungi oka. Ai mai le so e ye se failo o lo tu e fio mai. E te tau ana matou loa le aso e te toia fio mai ai i whailonga. O lea o le asue le sau o Yesu i whailonga. O lea o manao le tangata e confirm le fio mai o Yesu i whailonga. Whai mai lo Yesu e au mai e ke riso pepelo. Au mai mea na ke riso pelo leanga e le o le proof le nga o lu ko sau o le proof o lu ko sau
o lo tau a ai lo tino. Se ia o koe sa. Al fala bela foila. Na ai ai le si vai. E ngang fai a koe Yesu ai lo tino. Tu lo lunga o. No fo mai ar se fulua. Fai atu lo fo Yesu se fulua. Se fulua. Oh, la le wo atu. Ai tua e lunga pe te lu fai mai. A mato wo ia te ai. O lo o ia te oe le upu. Mwalonga aile, mea ai. The confirmation of his coming when you eat from the word. Ai sea, ai voile, fama naturale. Ai voile lau. E tau mawhai voile filia mimilo a o le lau ala le te ai. O le atua. E se le poto o le atua. O le mana o tangata ia ai Yesu. E na amata mai ai o le mamoe. Ua fasi le mamoe. Ua amaelo na toto ua mani ai. Le ai fe maua i sala elu mau. Ai le malama. E vela tangata ai le whamanitunga. E le malama. O la unga ia whai atu. Ona o le lau lale. Ai le o le lau la. O le ai sea. E o ai tamaitia mai le lau lale. E o lo i le upu. E le iloa kakaka ai menga. Mena le whai matu spaia. E matua whaalongo. Ai le langona. Hallelujah. Ai a vera lau la. Fa malama tua i lo loto. Langa na amata mai ai fenga na tuai. Na sau le mamoe, alua watu. E lau mamoe. Ai ala. O te lofa le lotu pe ale malama le lotu. I le taunu unga o le mea. Nanga o lea kua, whatolo mai a, e le au mai alo lau watu mea tutua. E maka kwa le mea le. Ia wan. Fai mai loa, le tala le tusio e pelu ni ta upo e hunu. Fai mai. O tou childish Christians move to perfection. Whamakua i lea. A o le tangata i loka u samile. Mana tuala, ole upu. E iei a ano. E iwe me malo. O luk te whamatala te ate oele me te mita i le ali. E le na o ta unga o le ingo Yesu. O lo ai i le Yesu. O le upu. Nā ora mana ia i o tala i o ane whangali. Sai le amatanga le upu. It's like you know how to eat the beginning. Mika i leli. E te ai mea amaka. Because in the beginning, creation. Ai ngei mea amaka i le ngalo ia ke oe me whai e leko.
Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua le upu. Ai, eke aia le atua. Lana makala lua kumea kukua. Langa e mana ia pe ai loa ni le lua va ma le atua. Pi o lau mea tau sabi fa na le ua. Wala tu tona pi to tafe mai fa. E te le manga oe. Ma muru ok se mei lan. O aso uma. Pea la te mua se mea mo ile auri masa. You are so careful to be with God. Hallelujah. So se upu te tau tala i ai. Te mangu mangu i masaa. Langa o lo uvala uina, o le upu, ale upu, e falai fa lelei, e saka fa lelei, e lulu i ele pepa, ia tau sa sami ai tangata. Nanga ele mana, ele melo lau ngakor fai feu, ala ima moe le au lok. Ia na o foi lea, o le mea teo foi. Ai vai fa tuspa ia, o le tuspa ia na mai le fia, afe, kuspa ia langa. Te whaapupuanga nga a e tsuka mono, o le whaapupuanga e le suia. Te anor te mille, launga pe o fiu. Makalong whai ora ko mga. Whati Yesu, e te whai atu le maunga le sami, alau whai mai, e leo le maunga le whai mai Yesu. Si fio fia poko. Sa oha, wakurai le mwhainga whai. Mi milo lo le mea. A wale alu sa maunga. Lai anga isi me ki whai ai, whala mele mo whai fuole maunga, lai kukuru maunga, lai lako whare. And theologians, they tried. O tuspa ia. E lei longa e kuka. E ngale fia, ai tangata ilu. That's the problem with me, man. Ta te nofo i luma o lea tua. Pe alu le poka, ngofo i luma o lea tua. E whalai me awe. Me ngā ringa mā ngai an me voi lea. A oui loa e manongi a te au le upu. O te kakalo i lea li, pe whawhenga u whamakala le manongi. O, tala lea tua. Please help me. How can I dish the word to your people? What we loa le mā ngai a. What we loa le manguia. Whawhenga u alu e whamakala. Ai le voila te whaasoi o le whersipi. Kuka le leile mea. E koe tā pēnga si whai upu e tasi. Ai a le leinga e kuka le mea. Nanga oisi. E oe la umai kuka aisi. Su ai le kuka le su emere kuka ai. Su emere kuka ai. Le la ua e sau nei. Ua pei o se fō mai. O whaafitau. I lo poto e whaamatala. Ai leo sau mea. E leo sau kuka. O le kuka le si tangaka. So even though I study, I read, I study, but okay mga araw, sa kuka la vai e mangongi a, kaya umaulo e mangui ai ha. Hallelujah. Me nale na, au tala no le whai poiponga. E le ngā o ka maiti e whai poipo. O te tala noa ia i loa e le kalesia. O Yesu maia, o le ungari. Langa ile mana ia le anu fafine. Ai le malama i lon tolu. Me la nga ile malama lo. Manga lo divorce. Awai ale malama tama lo i lon tolu. E ngofo mai fua ua, fafo.
Ale malama foi lá fofinha tamalo. O kakaro fofinha mo ingia. Ele o fia fai to rol fofinha, o le la baba ia ku mo kamalo ai fa bale bale. O Yesu na sau o ia o tamalo. Nga sau e ule lima o la ngava. Ma fai ai o te alofa ia te oi. Ele nga o kala, he died for his wife. Nga luokti molon to alua. Teilo, au tau tala nei mea, peia o. O ma fau fa pea. Ma tau te mawhai al mea leo woki molo ko alua. Ya, wa le wo le matua, le wo le makua le wo fai mai mam, fai au makalang fa ngau, au ngofo. Fa pele. Ola le. Ola le o nga o husband. Le la unga mai oi ai le po la nga oi. Do you know what I do? And I know mom, malang fa ngau, they love it. I want to face God. I spend my time with God. Le la wo mai la fa na. Esel poko mam. Esel poko. I close the door. I fa pe ka nga ka fi ngofo poko. Ka fi alvo ka fi ai. But oa wortama. Oa wole ava. O lo kiuke le. Fa sanga. Ilo kama o Yesu. O ia ortama. O le kane sia le ava. Nai va ai le ai. Te va ku pe ka le ngoka o ka mai ki e pe ai. Te re ki nga inga o ke ai. O wofo i le ko. Wa sefe ala e. Sefe e ala ko ki nga. Awa foi a faasanga u i le atua. E faasanga mai le atua. Ana o le faasanga i le atua. Peni wa faro u leo ia so uma. So ilo malpala vale ia so. O sa wile la unga ia so. Mika i leli. Mika i leli. Tu sa pele ai sa fe au e fai ma ko fale. A ola fe au kele a lea. O te faasanga i le atua mo le kalesia. O te kakalo mo oe. E mo i le. O te tua tu luma o le atua e fa mai le ngango le atua. Koki kele i o lau whangau. You spend more time with me. E ko kele i o lau whangau. O lo makua ko inga kamaiki ka ngaka kama o ki ngā. They are all your spiritual children. Ia no wheatu. Le kaimea ko viki lenga saua. Mea ngau ke mika i le ali. O utari kongu ai. Kaimea ko viki. O lo le lei ai le koe. Le koe whengi loko. Ki leo popole fo i pe koe whatia loko pele ai. Ai le ave sea lo diute. O lau kakalo lea. Whaftai Yesu. Tangata umau e tuina i tono le ali. So se tu nuo laulangi. O ke kakalo mo lato uma. And I thank God for that. God heals. Through the time of epidemic. COVID-19. Lenga ling o sofa. E kangal mai. E tale oki. E lenga upo masua ko ngutu. La lu fai kaua. A fa longo mai la ni sfa pe oi. Ele ai ele fai fu fai fu upo. E alu fa sanga de mea. La me fai. Mika ile ali. La me taul mika ile ali. Fa sanga. O ki nga ma fa o soso. Fai tau ele li.
te le whai lea kua ole mai whaososonga. O ke le whai lea kua ole mai ki ngā. But I count it all joy. A whai mai le mai. O i e test tailo mika mika I leri. E test tailo mika mika I leri. E ko ing filfilinga loku I e o ke loku I. Aru ole a ke loku I. Whatever, whoever comes to this church. Pe ke sau ke amio pule pule. You are my church. Pe ke sau ke fia whaari ingo fia. You are the member of my church. I don't question God. I love you. Nela umao fu samo. Aftai leli matou fafsa nga ima nai I o tato fesipi. Fea, so solo. You never thought of ayut fu ina isi. I thank God for them. Over to leli si ainga tulioso kakua moli. My dad please. Kusa wa dad umakangaka. My please dad. But no, mai kakua. Wa mao ale mamoli o. O ke fia o. Nang o te ilo solo le fraka frisi. O ke fia umu I solo. O ke fia o le fale o le ainga le tas. Yo so fatu listen. Kakua moli o lo mai. Le ai le please. O te ilo fa alo mai ya. O ke le o alo o fia. O te alo ki uke. Because I'm their spiritual father. The only way is o lo mika I deri. Feo yel filinga. Feo yel pot. A mita ngai leri. Sio ka mai valea ma sio ka mai valea. E whao ngai lea tu. A mita ngai leri. E ke hofu. Sio ka mai vai. Ma sio makua vai. Whao ngai lea tu. Leanga o le mata upu I le sa taulo. E te iloa mai le tala le tangata lea. Malanga kalanga whai a Yesu. Yesu, remember me. When you come to your kingdom, remember me. E te iloa le mea na iloa le pangota lea. O Yesu or tupu. O le winga o le tala. Mita I lea li or tupu. Mita I lea li. E manatu mai a te oe. Mika I lea li. E iei longa maa lo. Lai whakan mai. Mika I lea li. O le winga o le tala voi lea. I le whapenga o lo mika I lea li. Iei malama I le mika I lea li. Mika I lea li. A te mangaku mai ake oe. Langa iei le taimi. Wa e whiu e whakari wha malolonga. E iei le taimi. Wa e whiu e whakari le me te mga oe. Haru ta upu sa kau. A te mangaku oe. Mena na leina li whaurunga sa tau. Ngā te mangaku oe. O sa tani la. Ngā li whamara sa kau. Wa koe whewhere sa kau. Kai mi umai wa e sa tani sa tau. Na te iloa ai. O laima natu lea tua. I langa whangau. I leo koe mangaku lea kua I asa kangi. O le mangaku. A laima natu mai. I lana e kalesia. Are you living a life to boast for God? Oe ola inga le ola. E ke mika. I loari. Nanga iei al taimi watua. O le hai a sautupe. Mai whaperea. I wangaloa. The message of the cross is the wisdom and the power. Ya te mangkua oi. O mta bunga sa kau.
On tau sa taulo, o le mana, o le malo, o oe o le tangata o le malo. Nā fo i tanga kai ola faa, fafo malo. E fai mai e fia i le atua. A o le ami o le, o se malo a o le atua i tangata. Ngowe, e usi kai aku i malo laulangi. Ai le usi kai malo le atua. Mele ngā, o kele vave i ngā ruenga i karfiko o le vave, o le fale. Ai a fai le loko tau a fai kulau o makale loko. Ai le popole i ai. Ia le se tangata o le malo le atua. A ola nei, e kama fo ia ngale o le fia sharp ia. Nā tilo tual ta vale, o le aso tolu o Iulai e umaile ale ngol mea. Le warrant of fitness, a wui, a fai i hadu le kala so kolu. E fai le wui wai on time. Ale loku. Whaka mangkuar ka kalo le apo. Pere se ka ngaka o le malo. E lotu. Ai lea mi o wha malo o Yesu. Hallelujah. Melana, e leanga mai lortina, mana o le whatea. Ele i whaia se divorce, au le wanga le ai le mawhauwhau. A lortina kilo ke ngeke le whanwhainga. Ele ha mi o wha tangata o le malo le atua. Mana tua mai au, pe a e a fio I lo malo. Are you living like the one who belongs to the kingdom of God? If not, this is the day for you. Leanga e mawhai o e masangi le malo, o inga e iloa le malo, e ke le masangi le malo. Whea kongu wan mele ke uskai, ke lo whai ako, awa ke uskai me e whai o lala. Nanga lai whai mele tu spai, iau kou wha alo alo le pule. Al fisili, whea malo mo I ale teia. E alanka ko wha alo alo le malo le lalangi nang leka ke o lalangi. Au tātou te nofo fua le lalangi. Au tangata o le malo o le langi. Pau alanga al fisili. Ea, e iloha ia ke oi, I lau lava amio, ma lau lava kaimi le malo. Mena fete, o te talo. E whamai, ala e kakalo ia, la wali voi lea kakae, hao ma lea uli ma lea fiafi. E le ai, e efse al whenga inga fau. E le o le tae o le uli o le fiafi whenga inga fau. Whenga inga fau, kakalo ia. Pray without ceasing. O inga e tau mai ei. O taimi uma, nai te alala mai te whaalongolongo ma le fionga le tu. But at the same time, your heart is with God. You are talking. E ke savali a kua, ma e te talo lai whai au tala I le atua, o lou mawhau o lou loto. Le whananga, e le pisi a ngōwhi ai tangata o le atua I laulangi ngai. Tāko te le ka talo loa. E suke mea le laulangi se hawa ngoa I te le ka kalo ai. O songe lole mou manatu leanga ia ke ai. Mele nai te sau ai whai atu atu spa ia. E o atu puapua ngā ia te outou. Kou te whaasanga I puapua ngā. O tangata lal malo le atua. E le halu ola kou mawhau puapua ngā. Even though, lai face, whinka. Mele na, e tau atu rolo ngase ua maua lunga lo toto. O ye le file mu. Uma e, inguangele mea, inguangele fuala au. Uma e, wa ele ngase ilo mai, wa ngase fuala au ngate. Nai fa pele le angal fo mai. Ai le hai, ele le angal fo mai.
Skama ikala paulo nga mita mika ileri ai afa makala e pola so nge ufa makala kia ke oi. Because if Christ is your Lord, afai o ke riso o lo wali, o ke riso o lo matai, are you living as a servant? Ai fia mika i lo matai, ea, e ke usaka ia ke ia o so makai. Hallelujah. Ia leli. Na ina te alu e te soifua ma o wola. O le mita i leli. E te savali e te ola. Ke ola I luma o lo makai. Obedience to the master. E ke usikai I lo makai. E te mafuka I lo makai. E te kalango I lo makai. E whai lo wa inga tusa ma le me manga o mai en makai. Whai lau marriage e kusa me manga o mai makai. Ele se mekele. An me manga ia. E ala na tātou whaasanga I pūlenga I e te whaala koe whaala me lave mai a kākou. Langa I tere upi I makai. Kere o uan limon makai. O olo taimi ke whaasanga. Mū role lima. E mga olo le matai. Whapea lea. Saua. Me lea o ngai me tinga. Kau ke whaima apat makai. Ia lele. Si ilo lima I lea tua. Mai whai lea tua. Hao mai a te au Iahu roho lai mita I a te oi. Awa a ea fio mai. O te le tau su ea po o whea oi. Atau cala tu spa ia mele o mata. Ai mita I lo wali. Ye lo le quality o mele o le. The fear of God. Maka u leli. Ai vai le teini uma e te sau no ai sau tala. E te wha e te hete I o lau mutu. Ma le upo e alua tuai. Pea I lo le mita I le li. O le tangata matau. E le so o ngā lafa upu. E whai upu ma le alofa. E te mita lo I le li. E whaalongo lau whanau. E ngā o whaamanguia ngā e watu ia te oe te tau tala atua. E te le whetu. E te whaamanguia. E te le ingo. E te alofa. Haleanga fōi. O oe. Malou matai. E tasi. Mena I le ai lo lo matai. Ai mika I lo matai. A le lava. E te whapa ui lo matai. E ke le whapa ui.
mea kau whaase e lalangi. Ai ti ngā te whapau lau matai. E te le whapau mea kau wha ole ole a lalangi. Mea kau whaase e lalangi. O te wala au ia te oe le wala au nei taheo. E te fia malama lama i le mita i le. E ano mai atu. Whamai. Tuku mea nā. Tau te tamani ni ia. Ai tau laa ile. Fa ato atoi longa winga o le fa makuainga e sa mali no o langa o le mika i le ali o lo matua i le atua nanga e a fa pe isau tama pepepe o lau granddaughter le e tai kai e si te alo fala i se ua fit e ona lana tama ta te fatua ai wale la va ai si i ala galela i titi ai fa solo lo ina matua fai lo ia i lana tama na ia i au va e tua ia oe. The problem with the church, it looks like childish Christians. E manga o a si ia i kai mi uma. O le mita i leri. O lo matua. E le o le kerisianga o la whaala i kiki whangale. Tau whaatonu. Ai mana te mita i leri. Nai vailea. E te mana o e whai se whe au mō lou arii. Langa lau e matua. Wa e mana o e te halu e tau atu i tangata lou arii. Ona wa e matua. Ai lai titi. E le tulia o e tau lou tama i tangata langa. Lai te lai titi. But if you are a matured Christian, you have the heart to go and preach the good news of who God is in your life. Leala fai vala. Semana fai o makerisiano matua. Ile mita i leri. Ola pangoni e kesuma. Leala la usu pesa la vai. Mana ia tala paulo o tele manatu o maua. Afa mai o te fatua na i mea a o savali ilu. Valaula Nesa ule ava no tatu altai. O tatu faceta il sabaringa dei tatu teo awana I face na mo fia tatu ile foto wa I mayo nganga tau face be mature not toy to my naye uoti Tuli varuma matau tau atu etanga tauma o Yesu
Mita loi neri e te ilo atu e whaatanga o e te alu e tau rau matai e tau le nei le sa tau ro le nā e te mita ai e le tau ana wina o e tau I tangata lo wali langa vo I e te mita te vane ia te oe malau samalinga, malau olanga, malau amio, malau tangata. Lea manona nei, o ani whaale tonu, o ani sasi. Lea manona te wha maulalo I lea tu. Thank you, Jesus. After you open your heart. Fasanga ilo matai lete mita. Ina ia e ola e te whapei o ia. Hanga lo wani. O oe o la tali, o oe o la whawhine, o oe o le pele. Langa lo wani o Yesu. The more of your time with your Lord, with your Master, with your God, the less time. If I love and you feel yake way. Longa winga if awala no matua e te fasanga I lo watua. Afaya I titi le taimi male atua. A maulalo atu I le atua mai fai ai. Help me, Holy Spirit. Fai le nganga pa ia so sani mai atu. Ia loa e te tatalo e le au loa. E le ngā o ka e ao, le ngā o le uni, e le ngā o le fiafi. It's a close relationship with your God. For you to pray without ceasing. Thank you, Jesus. Oh,
toi tubai naie uoti oiole ali eto tuli vai uma matau atu eta matau Yesu keriso oiole ali eto atu lituli vai uma matau atu esa uma Yesu keriso oiole ali sing it again everything shall bow every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow. I will boast of you, Jesus. Hallelujah. Every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Pai tau tinonga le nei whaftai Yesu e te alofa ia te au. Moni lava e te manatu mai ia te au. O lou malo mo au. Yesu keriso. O te whaamaua lalo i o luma. Wa o te ngata leanga. Te ngata mata ngā. A ua e whaia ia mata ngofie. Yesu keriso. Tu ina tu lo uola i o ao. Whaamatua ina o i lau upu. Ina ia fia lo loto. O te alu e tā lai atu lo ua lii o Yesu. O le na maliu le sātauro. Mo au. O te ai lo tino ma lo toto. O te whaatalitali ai lo toia fio mai. Aftai au wholafolanga moa. Patu leo lau pati mo Yesu. Mason come. Tato talo mole. Mole maftanga le sol. Ya le fine le ya Mason. Sau Mason ye lo mai tato loto. Fasanga le o loto. So sole titi lunga i lo mai. Tato talo mo. Na ya inga lai. Fayal maftanga sol. O le wha moe. Mele o te iloa ia le ita o satani tatou mawhitanga lai sol. E mana o a satani. E talepi. Mam, sau te talo wha moe.
taleni numela tas ya le mamu tatal. Come here and pray for her. I want you to stretch up your hand and pray for her. Au etalo mo masan masion to olua, masion fa nau. Ya la tau maua le loto mita ile ali. O le mea le whaia ina ngā duenga le atua. O le mita ile ali. Langa o le mita ile ali. O le whaatotonga ina le nao oi. E te alu e ta watu le atua na maliu le satau. Ina ia ola le lalolangi. Can you pray for her? Le la talo mam. Thank you, Holy Spirit. Yes. Thank you, Lord, for the anointing. Yes. Yes. Thank you, Lord, for the wisdom. Yes. Bafta Yesu ila upai fapto ila wafine leitaya. Hallelujah. Bafta Yesu. Bafta ila ubala awina umesle. Bafta ila ufilifilia ila wafine. Thank you, Lord Jesus. Bafta ila loto tuina ya teia. Famalosi ai. Emita ya Thank you, Lord te oe. Jesus. Pela vale mewa e tuina ai oia. Ilona nuu ilona ainga. Le tua Thank you, Holy fatai. Wa oe olo wa awe te fa malo sielo wa fine. Amen. La fo ila upor kalame ilona ola. Lona to alua malana fa nau. Yes. Lona ainga ilona nuu. Ia faia la vale me te fina ngalo ai. Whaftai le avanoa o mātou mafuta i nei au kilani. Whaftai avanoa le leina e tuina i le ainga o la kena malona to alua ma le whanau. Yes. E iai lava u por kalame. Le ngata ia te ia. Amen. Au le ainga o o iai o ia nei lava. Nei vai teimi o mātou mafutai. Thank you, Lord Jesus. Whaftai e sua o pule au au. E te whaia lava le mea te whina ngalo ai. Lau pai whapitoa i lona mawhau lona tina ma lona loto. Le ale aso ma le taimi e toi taliwa i o ia i Samoa. E alo ma le pule ma le mana ma ia te oe. In the name of Jesus. O le sa tauro. O le mana ma le poto. E le tu e vaaya il tangata. Ai vaaya tu ia te oe. E le tu e wha vai mai e wha malosia. Awa o Yesu te wha malosia lo wa fine ngausia iamo. Thank you, Lord Jesus. Ngausia i mea mawalulunga. Ngausia i tonga fiti al fili. Ngausia i manatu. O lo fasia sia i lau matau. Whafta Yesu e tuina le lote sili o na maulalo i lo wa fine. Ina ia i loa atu oe o le lima o lo wha o ngā ina ilo na ola e vi ia i oe Yesu. Le ngata ia te ia a ona i o na uso lo whaatali mai i solo solo. Le teimi la tau te tutu whaatasi ai na i o na uso ma o na aina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, in the name of Jesus. Oh, bless them, oh Lord. Give them wisdom, give them power. Hallelujah, Jesus, to destroy evil spirits. Le pule malemana ngausia ya morfi. Bafta Yesu, be here, oh Father. Oh, we give you all the glory, we give you all the praise in Jesus' mighty name. And every saint say, Amen, Amen. Thank you, Lord, for your touch. In the name of Jesus, I break it. I break it. In Jesus' name. Break it. In Jesus' name. Break and curse. Thank you, Lord Jesus.
Yes. Set you free. Free. In the name of Jesus. Thank you. Hallelujah. Osuma yola dato presenda, dato wo yol fani. He alone is worthy to worship and adore. The Lamb of God, victorious, arisen Lord. He purchased our redemption. Our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Emmanuel, Ali. Tato ifo atuma bibi. Ole samai maboe. Ole manu malo. Oya ole. Soy tu. Naya togi ola ina. Tato. Oia ole abiotoru. Siti ale suafa. O Yesu awa oia. Emamalu. Siti ale suafa. O Yesu awa oia. Emamalu. Siti ale suafa. O Yesu awa oia. Emamalu. Mamalu. Emamalu. Oi mātou, malau fio, olo mātou atua, ua tasi ai mātou. Tui nātu lau kalesia, fo yatu yo lātou ainga manamanuia. Sauni ai mātou uma i le balauina, i le aso ma le aso. Tui nātu foi tu o setu, lona toe fo yatu i Samoa. Whamanuia i lo uatali, saunia lo uatali i. Iau pol kalame mamana i le lumalai. Aftai lo mātou tue lau whamalo longa i ate ia. E lau puipuinga i le toi malangatu i Samoa i le nei mai asu. Whewala mea mātou te, iai i le nei mai asu. Puipuinga na oe lama lo mātou tua. Tui nātu nai a mātou whanau i a onga. Mātou umalama i a inga, ngā luenga. Tai au whamanuianga mo i tātou mo mātou umalama i lau whamalolonga le tina le mawhau le nganga. Tātou malau whio manuia. Mātou lunga lo manuia le atua tama, ngā lofu tu nolo i a Keriso Yesu. A futai nei mātou e lo nganga pa ia nei o i le whavavau e whavavau lava. Tātou wala langa whaatasi a mene. Whamanuia stasi. Ia, ona ia lala mai lea i lo mfoa.